Yaphila ntombi. Ngiyaphila. Akubiza ngoba igama. Usami. Umaba isibongo. Mazikode. Umazikode. Hayi mina ngusitulo. Angamkhwanazi. And ngiyajabula ukwazi Mazikode uhlala ngala. Ngihlala ngakhona nje ngapha ngasesitolo kaZulu. Kodwa bebakutshela ukuthi umuhle. Yebo baba ngitshela. Buka phela mntana womuntu ubuhle bakho buhle. Wangiletha uthando lwakho. Ngakucela mntana ukuthi uthando lwakho nje ngabe seyivanele. Mana bhuti. Awuyibambe lapho-ke. Uthe wakaba isibongo wakamkhwanazi. Ngamkhwanazi. Yeah, ngiyathemba angithi vele around la. Ngihlala khona impela nje. Uyamazi ubhuti wami. Ubhuti wakho uba ubhuti wakho. Usizwe. Ungangitsheli ngosizwe. Ungakutsheli ngaye. Awungangitsheli ngosizwe, usizwe uhlupha kabi. Uyahlupha Hayi, yabona amantombazane. ukuthi wena angithi ngithi ufuna baba. Hayibo. Angcono uqale kuyena umazi ukuthi wena uyayithanda ingane yakho. Hayi kodwa mntana womuntu ngicela ucabanga. Hayi cha, ngeke ngikwazi ngempela. Wena hayi, uqala ngidla ngoba watholela yena kuyosho. Eyi kodwa sengenze ngobusho mntana womuntu ngihloniphe isinqumo sakho. Uhamba. Le ngane lena ngiyithanda yazi. Ninganginika nje ithuba ngikhombise ukuthi ngithanda kanjani. Kodwa yona iyakhombisa ukuthi uyafuna ungane. Into ukuthi lo bhuti wayo. Lo bhuti wayo lo Sizwe lo Sizwe. Yazi lo Sizwe lo leyo dibana khona. Yazi. Konke bengikwenza da mina kuwe, mina kuwe, bekusuka ngaphakathi. Ewe mfethu, saze safeyila ngoshayisa udrink lapha. Angikwakhona mina madoda engibulayo. Eyi phumile. Senigokha kancane sisasele nesisebenzi. Abafana la mantombazane lawa hayi. Hayi baba. Yabheka. Bengakhumbuli. Ubhuti, wenzani? Ngiyazihambela nakhona ngicotshweni ayilanga. Yebo, mashisa ngani? Uzongishela. Hawe ma. Ngicabanga uzongiphendela ngashisa. Hawe ma, sashisi. Ambreki uthani ke wena? Isapho sambhuti ya wena. Ngimtshela ngobhuti wami ke mina. Ngitheni ngenkathi ubhuti esekubuza ukuthi uyamthanda yini? Ubhuti nakhe ubhuti wakho-ke oh mina ngimtheka kanjena. Ngcono-ke uzoya kubhuti wami-ke eyomcela-ke kuqala ukuthi cela ukuthi mina naye sibe Hayi bo. Yeah, angisazi. Hayi. Kusho mina futhi ngithe akaqale kuyena futhi eyomcela. Mina anginankinga naye kodwa nje Hawu. kumele cele kubhuti omdala. Cha manje uzothi ngempela ubhuti wakho ke phela manje sezothi. Phela mengafuni phela akafuni. Hayi bo manje wena uma ufuna ukucela uzobuza ubhuti wakho. Nje. Hayi bo kenziwa bo leyo wena. Aba ababhuti bayafihleka. Bafihleka bese bethola-ke Ngcono bethola ukuthola ogcina kushaya kunokuthi Engisha- uzotshela kunokuthi kushaye uwena uyaqhatha nje. Cha ngiyiqhatha usashela phela. Usashela. It's not like mfethu nangiyabona nje. Yeah. Hayi, awena ufuna ukungquma, awufuna ukungquma. Hayi asibangene siyaliyona. Awude kude kulezo ndawa. Mabhuti wami ngivimbelani ngoba ngiyaphuthuma. Awodwa mntana ucingilalele. Hawu, Cela nje ithuba isikhathi sakhe esincane. wamtshela ubhuti. Ubhuti wakho ngizokhuluma naye uma sesihlangana. Nini? Uma ngabe sesihlangana. Hayi, kusho ukuthi mina uyokhuluma namhla waxoxa naye. Kwenzakala? Hayi ubaba. Yebo ndoda, ngibuza ukwenzakala. Ubaba. Ubhuti lona. Kwenzakala? Hayi Wena mfana, hayi. ingane yasekhaya uyazi. Fuseke njengamanje, kwestrada. Kodwa Ke wena hamba ngingaze ngikhiphe ikafu lakho. Ke wena ungazongitshela amanyala. Usenenkani lana. Ke wena. Wena wozana. Agijima ngakwenze njani? Nginabo umngani wakho, ngiqatha nobhuti wakhe. Mngani wami malume. Umngani wakho uMazikode. Hawu malume wenze njani? Ngicela ngikhulume naye. Ngicela ngiyamthanda. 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 Ngicela ngikhulume naye. Ngiyacela ngizokhulumela naye. Usugijima. Ngiqhamuke le nto. Kanti umngani beqiniseka ngempela ukuthi umalume uyamshela. Hayibo, yibo inkinga le. Buy this beat now. You know you like it. Hey. Imbongi eculayo. Ah, ngiphethe imbonga komkhizi. Dimension. Ngoba kutshela wena. Angiyifuni indaba yakho ukuthi uloku uvumela labafana bekushela. Nginezithi inqwaba la elokishini mina uyazi. Ngimtshelile nje ukuthi akeze kuwena. Eh, ayikho into omtshele yona. Kumele umtshele mani ukuthi hey, asikho ofuna isidingo sokuthi umtshele. Kumele umshaye ngempama. Ngoba nawe wazi ukuthi nginezitheni ngingabla elokishini. Indaba vele ungihlambalaze kanje wena. Eh? Eh khuluma mani akusakhulumeki yini? Ngibona ngisineka mina. Xolisa. Eh ayikho into oyixolisayo la. Kodwa ngempela mina ngimtshele. Eh kumele utshele mani isithi yazi lo mfana obekushayela isitha sami. Abengazi. Uyakwazi lokho? Wena uvumela lonke ubhutandala lokishini omashiphi angibala ukuthi bakushele. Bengazi ngikufuze. Yebo wena unganginyanyisi mina uyazi. Ngizosekubambe manje ngexebu mina noma ngibona ngisinenya ngiyakubona lo usmile ubona mina ngiyasmile mina. Futhi yazini hamba ogawula uswazi lapha ngizokukhombisa ukuthi mina ngibheke. Ngiyibona izinja bo. Eh isitha zami sezama ukungigadla. Hey futhi buya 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 wafu. Yawu wena. Ya wena wena uza makubiza. Ya wena ngikhuluma nawe ngimdala uyazi. Ya wena awuzukwenza leyo nto ngimdala uyazi. Wena uyakubona lokhu usmile la ubona ngiyasineka mina. Ngikade ngikutshela. Yazi wena ududa ukuthi akufaki uswazi. Ya wena unyaka kwakufundisa leyo nto uthi ubakwenza leyo nto kumina. Yeah? Ngokusakaza ngomkhulu lapha. Angiyona mina le nja lebikushela uyazi. Ubona ukuthi mina ngifana naye ungazongijwayela kabi. Unonsulo ba yewe. Ngimdala kunawe yazi. Oqala kuphekiwe nendlini. Ngoba ukhamisile la uhamba uyobheka abafana estradini phekiwe. Ungafika kungapheki uzobona. Ufuna ukukhombisa amanyala wena. Leja le. Sawubona sisi. Yebo, Kunjani kodwa sisi? ngiyaphila ngani sisi? Hayi. Empeleni lana ubaba umizeli. Ubafo. Wasibona nje sihamba naye nje ney'nsuku ezandlula. Awenzini manje ubaba? Kanti yini le ngane No, le ayenze? angimfuni bamba. Eh, kwazi ukubuza nje. Impela kodwa liphela ukuthi engakhulumanga ngayo. Hayi, kwaphela. Kodwa uzama ukukhuluma naye. Sengihlulekile. Ungakhuluma. Enganeni ekhanda eqine kanjani? Kodwa yazi simchazele naye laphana baba ukuthi usamile noma ukhulumela abantu bangazimuka nomoya. Usuku lami. Yini wenzeni? Bathi ngiyahambela nje laphana. Ngicela futhi. Hawu. Ngihlangana naye laphana kahle kuqhamuka nobhuti-ke mase ngiyinkinga engaka manje. Hawu mina mnandi. Ngitshela ukuthi ubhuti ushaya ubhuti wakho. Ha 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 ha. Ushaya ubhuti wami. Ushaya neqola. Kodwa uwena. Uwena umqhathi. Ngathi ublame mina. Uwena umqhathi. Mngani wena kodwa ngitshelile. Ngitshelile mngani ukuthi ngeke ukwazi ukuthi uzoshelwa umuntu othi ubutshela ubhuti wakho. Ku-wrong lokho mngani. Mase ngimina Manje mngani ngwenziwe njalo phela ubhuti wami ushayiwe manje ngenxa yakho. Hayi angisazi-ke mina ngithi uzoxoxela yona lezi mngane wami nawe uyangijikela. Hayi kodwa mina ngibona njengathi wena wrong. Mngani wrong. Ubhuti wami ushayiwe manje ngicala ngahlangana naye lapha egijini. Ufuna ukuphuka uyaphuka ubhuti wami ngenxa yakho. Wena ukubona kodwa konke lokho. Ngenze nje uma ngabe ngenze njani? Asazi ngoba phela ubhuti wami uyakuthanda mqome nje mqome nje. Hayibo ngeke phela ngimfuni ngenze njani-ke mina? Hayi asazi kodwa nje mqome ngiyakutshela kona ukuthi mqome. Hayibo. Hayi asazi Mina-ke ngizongena enkingeni-ke futhi enkulu-ke kunalokho. Hayi sombona simsolve kanjani ubhuti wakho. Hayi ngeke. Hayi ngeke impela noma ngazi. Hayi. Uyakuthanda ngeke impela nje ubhuti wami esihlukumezeke. Hayi ngeke. Uma engafuni ukuhlukumezeka akangeke. Uyakuthanda. Hayi asazi-ke. Hayi, Angithi uyathanda nokuhlukumezeka. Okay, asehlise amazwi. Uyakuthanda ubhuti wami. Uyakuthanda ubhuti wami. Bazitshela ukuthi uyakuthanda. Bethi ngoba ngiyakubona kathi awazi uma ukuthi ufuna ukuthi ngcono uhambe la. Hayi bo kanjani uzofika ufice mina laqeda isifuthi akuhambe mina. Hamba. Hayi kanjani wena phela ufice mina. Hayi angazi. Asazi impela kumele kube wena into ohambayo. Yazini ukuthi usale la. Sala. Nathi sodlala abantu. Kwanhlangazi mwana womoya ntokazi. Ha shit. Hey, sekufike mina ke sisi awungifake inamba yakho la. Yes, awubona hayi hayi siphila nje phupsa kodwa siphume lapho. Inombolo yakho la emacingweni. Hayi inombolo la umalume ufuna ukuzoletha iy'nkomo aphakeni. Wena usungowami. Ngizoze ngizokubona kusasa isikhathi sila. Injalo nje indaba mntakwethu ha. Ayikho la nto. Manje wakuphusha mina nje. Mfethu, nangu Ke wena musungixhasa wena nje. nangu. Ke wena nje. Mvusa sinika nodede. Mnika udede nale dede. Nika udede. Man. Fuck. Malume! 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 Vuka malume!